Таатта үрүҥ тунах ыһыаҕа бэс ыйын 78 күннэригэр Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 130 сылыгар ананан тэриллиэҕэ. Бу маанылаах күнү көрсөн, норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ сүбэ ылар, саҥа сатабылы иҥэринэр, кэпсэтиилэргэ кыттыар тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыттылар. Саха киһитин сиэринэн дьоро тэрээһин кыттыылаахтара алгыс түһэрэн, үтүө тылынан арчыланан икки мэндиэмэнинэн тэриллэр чөкө түһүлгэлэринэн тарҕаста. Саламаатчыт бастыҥа Мария Бондарева иҥиир иэдьэгэйи астыырга үөрэттэ. Бу буорту буолбат укта сылдьан үссэнэргэ табыгастаах өбүгэ аһын бөдөҥ гына тарҕата салгыҥҥа хатарбыт. Төһөнөн аһыйбыт күөх үүттэн оҥоробут. Ол күөх үүппүт буоллаҕына буһан истэҕин аайы бэйэтэ бэйэтигэр бурдук тардыстан хайта эрэ иҥиир курдук буолар. Норуот маастара Сүөдэр Чээрини бэлэм кыра кытыйаларга ойуу түһэрэргэ үөрэттэ. Бэл туох да сыһыамаҕа суох оҕо дьон кыттыһан, чаас иһигэр кытыйаларын ойуулаан, дьарҕаалаан таһаардылар. Кэрэҥэрдэр эмиэ кэлэн кыһан бардылар. Уонна дьиэлэригэр илдьэ бараннар мантыаларын дьэ арыылаан, арыынан иҥэ хотон бараннар саламаат иһин кутан сииллэр. Оҕо искусствотын оскуолатын эдэр уһуйааччыта Людмила Захарова дьиэни ыраастыырга арчылыырга аналлаах туойтан көмүлүөк оһоҕу анал иһиттэри оҥорон таһаарарга үөрэттэ, дьон баҕа санаата туоларыгар көмөлөстө. Хос эбэм туойдьут эбит. Ол гынан баран хаһан наар бириэмэ суох наар ыксал манна буоллаҕына уһуннук олоруохха наада. Уһуннук олорон үчүгэйдик үөрэниэххэ наада буолла. Ол иһин дьэ бу баҕа санаабын туолан эрэриттэн наһаа үөрэбин. Хартыына галереятын үлэһиттэрэ оҕуруонан анньан кыыс оҕо симэҕин айан таһаарыыга сүбэ-ама биэрдилэр. Наһаа уус буолбатахпын эрээри наада кыһарыйдаҕына истинэбин. А так манна кэлэммин саҥа техниканы биллим. Икки иннинэн истэнэри. Ээ, хайта эбитий? Ото манан быдан хөбүлээтим. Аккуратнай буолар эбит диэммин. Итини тэҥэ иис-уус эйгэлээхтэр салама ситиитин хатан, Өймөкөөҥҥө буолар олоҥхо ыһыаҕар анаатылар. Кинилэр көрдөһүүлэринэн аһаа 100 метрэ ситии хатан аһаа бэлэх унуктаахпыт. Бүгүҥҥү тэрээһин ситиитэ эмиэ онно ананыаҕа. Бу күн саха иһитин быһаҕын оҥоһугун атыыта тэрилиннэ. Саха таҥаһын туһунан Таатта Хуора бренд ааптара Марианна Степановалыын атах тэпсэн олорон сэһэргэһии буолла. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыта ити курдук. Көрсөххө диэри.